Takulandirani mu program inayochedwa Yendani Ndi NICO. Mu program imeneyi tikhala tikucheza ndi anthu osiyana-siyana kwafunsa mafunso okhudzana ndi NICO ndi ma subsidiaries athu. Contestant wina aliyense ali ndi mwayi owina 300,000 kwacha ngati angapezeke kuti wayankha mafunso onse molondola. Mukhala ndi ine Upire Rina Malenga. Lero tiyeni kuzingwangwa tikamve zambiri. Tikatere nde kuti tafika ndeti ndikumane ndi contestant wathu amene ali kuzingwangwa kuti atiuze kuti amaziwa chani chokhuzana ndi NICO. Muli bwanji? Bwino kaya. Ayi feso tili bwino. Takupezani kwani? Akabona. Munachita kupereka mapu yeniyeni kuti tikupezeni mosavuta. Musashwejere. Ndi apa ndofunika kuti anthu amene ali ku nyumba akudziweni mauze kuti dzina lanu komanso kuti mumatani. Okay, ine ndi twelfth workshop manager ku Jai Transport. Kuti kumapanga ma international haulage chanja. Sama truck is me. Ayi tikakhatika tundofuna kusuntha tukuza. Goteka ndi. Ayi takulandira mu program yathu yochedwa Yendani Ndi NICO. Mulirede kuti muyankhe mafunso awiri atatu? Tireke. Mulirede so kuti mutenge nawo gawo pamenepa? Tikungoyenera. Okay, jabwino. Ndeti funa kuti mulowe mbuvani yathu ikufunseni mafunso awiri atatu okhuzana ndi NICO. Tikufunirani zonse zabwino. Timothy, takulandirani muvani yathu ya NICO. Ndi mafunso 5 oti ndikufuna kufunseni. Funso lina lililonse value yake ndi 60,000 kwacha. Zikapezeka kuti funso loyamba mayankha molondola, kena konola patsogolo lake adapezeka kuti lalakwika, tizichosa 50% ya value ya drama yomwe mawina kali. Kwamvesedi? Okay. Dede. Funso lanu loyamba. Ndi kampani iti ya NICO Group yomwe imapereka insurance ya malo omwe pali zomangidwa imene tingatchule kuti real estate properties. Ndi A. Aris Properties, B. NICO General, kapena ndi C. NICO Life. A. Pamenepo malakwisa yankho lolondola ndi NICO General. NICO General ndiyo imapereka ma insurance okhuzana ndi zinthu ngati zimenezo. Funso lanu lachiwiri. Ndi ndani ali oyenera kulowa nawo mu thumba la unrestricted fund ya NICO pension? Ndi A. Anthu okhawo asanapume pa ntchito. B. Anthu odzilemba okha. Kapena ndi C. Anthu onsewa odzilemba okha ntchito komanso olemba anzawo ntchito. C. Tikatero mwalondola muli ndi 60,000 kwacha. Apa pasala mafunso atatu. Funso lanu lachitatu. Kodi ndalama zochepa zomwe zimafunikira ku NBS Bank PLC mu akaunti yaying'ono ndi medium enterprise savings account imene tingayitchule kuti ndi SME savings account ndi zitizo? Ndi A. 1,000 kwacha. Ndi B. 5,000 kwacha. Kapena ndi C. 10,000 kwacha. B. Yankho lolondola ndi C. Tikatere ndi kuti figa yanu yatsika muli ndi 30,000 kwacha. Ndrama yomwe makhala mu account imene ndi 10,000 kwacha. Funso lanu lachinayi. NICO Pensions imakupatsirani Miners Trust Fund ngati imodzi mwa maproduct awo. Pa zinthu ziwiri zosatirazi, ndi chiti chomwe chikufotokoza mwatsatanetsatane za pomwe Miners Trust Fund imayendera? Ndi A. Miners Trust Fund inakhazikitsidwa kuti zisunga chuma cha anthu omwe atsegula polisi kuti chisamalidwe. Kapena ndi B. Miners Trust Fund inakhazikitsidwa kuti zisunga chuma cha mwana wa munthu omwalirayo kufikira mwanayo atakwanisa zaka 18. A. Yankho lolondola ndi B. Ndikuti ndrama ija yatsikaso panopa ili pa 15,000 kwacha. Miners Trust Fund imagwira ntchito kwa mwana wa chichepere amene sanakwanise zaka 18.
Funso lanu lomaliza. Zoona kapena zabodza. Makasitomala a NBS Bank atha kutenga ndalama zawo kuchokera ku service center iliyonse. Ndi A, zoona kapena ndi B, zabodza? Hayi ndithu tikatere at least mwalondola tawonjezera ka 60,000 ndekuti panopa yakwana 75,000 kwacheti. Beta. Mukumva bwanji? So eti hayi zikomo kwambiri. Koma tesina kangobwera. Batafika pakatiwa program yathu. Kezi. Kapula ndina shike. Abantu mafika pa Chiri shopping center. So nongalo ama yangelidwa da every school but yeah. Ndese mafuna kuti ngokusiyana mafuna basinga gift. Apart from drama yenye mawinayo kale kodisho kusa. Kodi I need to na yenda. Thank you very much. Kungwauza ani kungwatokoza kuti tokoza andoza kunyumbati maonana makulupirira ndipo ndithu tena ndithu zochitika zambirimbiri makulupirira eti kutoka kumona muzoona mukula product nayo soyati acha kuintu kufotokozera ati sikufutatu. Tikatero tafika pamathero a program yathu lero yotchedwa Yendani Ndi NICO. Ngati inu mufuna tenga nawo gawo mpikisano umenewu, tumizani uthenga wa manja imene SMS 0991 323 323. Ayimbire nawo call center athu ngati mufuna mudziwe zambiri zokhudzana ndi NICO komanso pa product athu. Komanso program imeneyi ipezeka pa tsamba lathu la mchezo imene ili Facebook page yathu @NICO Group MW. Komanso lolemba ipezeka pa Zodiac TV kuyambira 6:30 ya masiku. Munali ndine ina malinga osayiwala kuyenda ndi NICO.